Pamiarsa, kawijakan indik malajah saking jero kalanturang malih ngantos 30 Maret anut sakadi surat edaran Mendikbud nomor 4 warsa 2020. Silih tunggil unteng kawijakan inucap luire ngantegang pamargi ujian nasional utawi UN warsa 2020, rumasuk uji kompetensi keahlian UKK majeng siswa SMK. Malajah saking paumahan kalanturang malih ngantos putusan saking pemerintah pusat miwah Ketua Satgas Penanggulangan COVID-19 Provinsi Bali kamedalang. Pamargi inucap ngawit saking tingkat PAUD ngantos perguruan tinggi. Kawentenan puniki janten pinaka pamargi sane pinih becik antuk pinaka panglantur kawijakan pendidikan ring masan darurat panglimbakan COVID-19 Provinsi Bali, sakadi sane munggah ring surat edaran nomor 51 Satgas COVID-19 garis miring 3 Romawi garis miring warsa 2020. Kaaptiang para pendidik sida ngledangang pamargin inucap. Punika mawinan para anak didik mangda sida ngamargiang sajeroning tugas sane sampun kaicen, mangda nenten nangiang pikobet saking para yayah rena. Bali Post.